Er mwyn dal ati I wella gwasanaethau gofal cymdeithasol yng Nghymru, mae Llywodraeth Cymru yn meddwl am wneud ambell newid i'r gyfraith. Rydyn ni wedi cyhoeddi ymgynghoriad I baratoi'r ffordd. Fel rhan o brosiect ehangach, I ailgynllunio'r ffordd rydyn ni'n edrych ar ôl plant a phobl ifanc sy'n byw mewn gofal. Rydyn ni'n gweithio gyda phartneriaid I gael gwared a wneud elw yn y gwasanaethau hyn. Rydyn ni'n cynnig mai dim ond cartrefi gofal plant neu wasanaethau maethu nid ar elw fydd yn cofrestru gydag arlygiaeth gofal Cymru a chael hawl I weithredu yng Nghymru. Rydyn ni hefyd eithi sicrhau bod oedolion sydd â hawl I ofal iechyd parhaus y gwasanaeth iechyd yn gallu defnyddio taliadau uniongyrchol. Mae pobl yn arbenigwyr ar eu gofal eu hunan. Bydd gallu dewis sut mae eu anhengion yn cael eu bodloni a phwy sy'n gwneud hynny yn helpu pobl I aros yn annibynnol am fwy o amser. Mae dyletswydd gyfreithiol I roi gwybod am plentyn neu oedolyn a allai fod yn wynebu risg o niwed, camdrin neu esgeilystod. A ddylai hyn fod yn berthnasol yn uniongyrchol I rai sy'n gweithio mewn meysydd fel y gwasanaeth iechyd, gofal cymdeithasol, troseddau ieuenctid, gwasanaethau prawf, yr heddlu ac addysg. A fyddai hyn yn helpu I gadw mwy o bobl yn ddiogel. Rydyn ni'n cynnig rhoi newidiadau bach eraill i'r ffordd mae gofal cymdeithasol yn cael ei reoleiddio. Er enghraifft, cynnwys gweithwyr gofal plant a chwarae o fewn ystyr gweithwyr gofal cymdeithasol. Fel bod gofal cymdeithasol Cymru yn gallu eu cefnogi nhw yn eu gwaith. Hoffen ni gael eich barn ar y cynigion hyn. Mae'r ymgynghoriad yn fyw ac yn cael ei gynnal tan y seithfed y dachwedd 2022. I gael mwy o wybodaeth ac I gymryd rhan, ewch I lliw.cymru.